Dayê ma bi xêr. Xêr selamet, Xo te razî. Wes a, se kena? Se kena bi, Allah razî. Ma kî hol me, rind me. He, he. Namê to çik o dayê? Muhabbet a. Muhabbet a. He. Ê dayê, çi esto, çi çin o? Wele çi çin o, gon durum ma weş. Ma se ke? İzmir der a? İzmir der a, 30 sene ben buradayım. 30 sene, yanî 30 serra ke ti tara? Ey, tara, he. Ti kay nîsena ro? He. Wele sokak nêzona kî. Ti nêzonena? Nêzona ez. Okuma yazımı yok. To mekteb nêşîya? Nê, wele nêşîya. Çay nêşîya, pîyê to ti nêrosna? Nê, ke adet ma nê kî. Kênek nêşîn. Adetê sima o virê de çêney mekteb nêşî? Nêşîne o. Tenê amrê xo ser qesey bike. To çi dî, çi nêdî, se vî dayê? Ma hol vîyarna, rehet o îtya. Ma se kerd? Durum de ano. Ma ame kotê tîya, durum, welat ma rind o, ma ame kotin welat çi rind nîyo. Îta ra hes nêkî. Îta ra hes nêkena? Mecbur ma kot ci ra nêvejî. Se kerd? Welat kuta ra to vîr? E, Bingöl. E. Son ser o nêsona? Wele ez 10 serre nîşîya. Kotê de 10 serre nîşîya. De. Axayê to wes o? E. Toa to beno lokonta, toa sima sonê uza yemegê xo wenê, toa. Nê, wele ma nêşîne, êle çi çin o. Qe ma pêdir nêgêrê. Hata nika ti lokonta nêberda? Nê. Nîş. Kafeterya çik a, zonena dayê? Nê. Nêzon. Nika sima cayê, kosê dengij de pîya çay may nêsime? Nê, wela. Adet ma nîyo kî. Ma nêgêrê. Nê, wela ma çi nîkî. Wazena ke hen bivîyêne? E. E, wazena. Wazena. To ra hata nika çîçeke gurete? Nê, wela. Ne çîçek? Hadi ko adet ma nîyo kî, ma çîçek miçek komir nî. Tamam. Zewj se vana dayê? Wele dayê, durum ino, ewn Allah şima razî. Reyna ke ti bêrê dinya se kena, çi wazena? Wele, ma ra wazena Allah bizi kurtarsın, odur. Zewj se vazî, hene ma. Nika şorkerdoxê ma yê delalî. Na derd, mi rê kî derd o, zerrê mi rê kî derd o. Qayîtê ci bon, nika moa mi yena ra mi vîr. Ay kena, nika kokimunê ma ra, maunê xo ra çi pers keme, hen qayîtê verê xo benê, hen sermayenê, bese qesey nêkenê. Amrê xo hen amo, hen vêrdo ra şîyo. Ne cayê nîste ro, cayê kosê denîz, ne kutê zerrê denîz, ne cayê roza rinde dîya, toa nêdîyo. Se vajîne, no kî nîya zerrê mi rê derd o. Ez to ra xatir wazon, de xatir ve to. Xatir ve to.